mwese buri wese abantu bakiri batoya mu gakiza bahora mu byifuzo bagahora mu byifuzo tibatekereze amashimwe tibatekereze imirimo y'Imana. Yego. Ariko iki ni igikorwa cy'abantu bakuze baza bashima Imana n'igihe bitaremera igihe batarasubizwa ariko bagashima Imana. Nubwo turi mu bibazo mu ntambara ariko dufite impamvu zibifatika kuko Imana izatugirira neza. Dufite ibyiringiro kuko Imana izadutabara. Ijambo ry'Imana riravuga ngo kuko umwami Imana azantabara ngo nicyo gituma ntamwara. Yego. Nicyo gituma dukomera mu maso nuko dufite umurengezi wacu uturengera abari hafi yacu. Imana ishimwe. Amen. Dufite impamvu zibifatika kuko Imana izatugirira neza. Bagize iminsi batubwira ijambo ry'Imana, umukozi w'Imana rwa kutubwira ijambo ry'Imana ku babembe 10 bahuye n'umwami Imana. Umwami Imana ubwo yageze agenda mu itara ry'abantu benshi, abigishwa benshi ajana nabo, abantu bakamwumva hanyura abantu bakumva amakuru ye, ababembe kubumva amakuru ya Yesu. Imana ishimwe. Amen. Barataka cyane kugira ngo umwami Yesu abakize. Imana ishimwe. Hallelujah. Yesu ngo yumve ijwi ryabo arabakiza. Kandi batubwiye ababembe ukuntu bari bahangayitse bari bagowe, iyo wabembaga bagutaga inyuma y'umuhano tiwegera abandi bantu bagasa n'abaguciye. Batubwiye ububi bw'ububembe ukuntu ari ikintu gikomeye. Bababembe ngo bumvishe Yesu baramutakira ngo nabababarire. Yesu arabakiza. Yesu abakijije umwe ngo abari bugaruka gushima. Imana tubabarire. Amen. Abandi bose bama bibagirwa ibyo Yesu akoze, bibagirwa wa mubabaro bari bafite, kagahinda bari bafite ko gutabwa inyuma y'umuhana, baragenda baribagirwa. Ari kumwe atahura imbaraga z'Imana, yibuka gushima Imana. Yego. Aragaruka gushima. Yesu ngaramubaza ngo abandi 9 bose bari he? Abandi 9 bose baragenda. Abakirisitu batoya uko niko bizabimera. Baza bafata imbaraga nyinshi mu gusaba ariko Imana yamara kubasubiza bakibagirwa kugarukana amashimwe. Ariko mukuri tuba twibuka kugarukana amashimwe nubwo ibibazo tuba bitarakemuka. Umurinzi yaravuze ngo igihe bamwe habarira abandi bishimye, ubwo nibwo bumana bwayo. Ubwo nibwo bumana bwayo. Bamwe iyo bahaye barira, abandi bavutse, abandi bakushije, nibwo bumana bwayo. Imana ishimwe. Amen. Ijambo ry'Imana yavuze ngo tuba dushima Imana mu biriho byose, tuba tugarukana amashimwe. Hariho byinshi Imana iba yakoze. Hariho byinshi cyane Imana iba yakoze bituma tuza imbere y'Imana. Habe no kuryama gusa tukabyuka, ayo ni amashimwe. Yego. Kuba gusa tuvuga bikemera ni amashimwe. Hariho benshi baba bari mu bitaro bahabongerega umwuka batabasha kuvuga kuko tuvuga. Ariko wowe uvuga bikemera ukabyuka ukumva birakunze, ni amashimwe y'Imana. Imana ishimwe. Amen. Naka gakiza Yesu yaduhaye ni amashimwe imbere y'Imana. Abadafite Yesu bafite bwihebe cyane, bafite ubwoba bwinshi. Ariko twebwe twamenye Imana. Nubwo turi mu ntambara n'ibibazo ariko nanone turakomeye. Imana ishimwe. Ashimwe Yesu. Nifuje kuko nsoma ijambo ry'Imana angaha ni ijambo ryo kwizera kugira ngo turivugeho bukeya dutanga umwanya w'abashima Imana. Reka dusome ijambo ry'Imana hano muri Matayo ni ibice 8 n'umurongo wa 5 turageza ku 9. Reka pasiteri adufashe gusoma ubutumwa bwiza kuko bwanditswe na Matayo ibice 8 no ku murongo wa 5. Haravuga ngo ageze Kaperinaumu haza umutware utwara umutwe w'abasirikare aramwinginga ati, mwami, umugaragu wanje aryamye mu nzu yararemaye arababaye
cyane aramubwira ati ndaza mukize. Umutware w'abasirikare aramusubiza ati mwami ntibikwiriye yuko winjira mu nzu yanje, ahubwo tegeka gusa nuko umugaragu wanje arakira. 9 kuko nanje ari umuntu utwarwa n'abandi, mfite abasirikare ntwara. Iyo mbwiye umwe nti genda, aragenda. Nabwira undi nti ngwino, akaza. Nabwira undi nti ngwino, akaza. Nabwira umugaragu wanjye nti kora iki, akagikora. Amen. Arakoze cyane pasiteri kudusomera ijambo ry'Imana. Twumvise ijambo ry'Imana ryiza ukuntu ritubwiye uburyo bwo kwizera. Uyu ni umusirikare wizeye Imana. Yesu ngo ageze i Kaperinawumu wasanga umutware w'abasirikare. Imana ishimwe. Ngo aramwinginga aramubwira ngo umugaragu wiwe ngo yararemaye kandi ngo yababaye cyane. Ngo Yesu aramubwira ngo araza mukize. Imana ishimwe. Ariko uyu musirikare ngo agira kwizera gukomeye. Aravuga ngo ntibikwiriye kuza mu nzu yanje. Ntibikwiriye kuko uza mu nzu yanje. Utegeke gusa. Nutegeka gusa umugaragu wanje arakira. Imana ishimwe. Uyu musirikare yagize kwizera gukomeye. Yatakiye Yesu amubwira kuko afite umukozi wibubabaye, urwaye, uremaye. Abwira Yesu ngo Yesu yagira neza yamumukiriza. Imana ishimwe. Yesu aramwemerera ati ndaza mukiza. Ariko uyu musirikare agira kwizera. Yama yizera gusa, aravuga ngo nutegeka gusa. Utageze mu nzu yanje umugaragu wanje arakira. Imana ishimwe. Utegeke gusa umugaragu wanje arakira. Aravuga ngo kuko nanjye ndi umutware, ndi umuntu utwarwa n'abandi. Mfite abasirikare ntwaye. Iyo mbwiye umwe ngo genda, azagenda. Nabwira undi ngo ngwino, akaza. Imana ishimwe. Nawe uvuze gusa, utegetse gusa itegeko ryawe. Yama yizera Yesu aravuga ngo wowe gusa nutegeka. Nanjye ndi umuntu inza ntegeka gusa, nkavuga aho ndi nkabwira umuntu ngo genda, akagenda. Wowe gusa utegeke. Imana ishimwe. Yesu ngo yumvishe uwo mugaragu ukuntu avuze, uwo musirikare ukuntu avuze, ngo aratangara cyane. Yesu ngo aravuga ngo no mu Banyisiraheli ntarumva bene uko kwizera. Imana ishimwe. Bene data tugire kwizera. Tugire kwizera mu byo tubona. Ijambo ry'Imana rizavuga ngo kwizera ni ukumenya udashidikanya, ibyiringiro. Ibyo nizo bitumenyesha yuko ibyo twiringiye tuzabibona. Imana ishimwe. Kandi ijambo ry'Imana rizavuga ngo utizera tashobora kuzobona Imana. Umuntu utizera ntibikunda ibyo kwemera. Mureke tugire kwizera. Tugire kwizera mu byo tubona, mu ntambara tubona, mu ntambara turwana nazo. Turi ku rugamba. Turi ku rugamba ko turarasana n'isi n'umubiri. Ariko dufite umugabane, umwami Yesu. Nituba hamwe na Yesu tuzahora tunesha. Imana ishimwe. Tugire kwizera kuko uyu musirikare yagize, kandi ngo yari umunyisiraheli, yari umunyamahanga. Ariko arizera, yama yizera, aravuga ngo itegeko rya Yesu. Yesu gusa navuga ndakira. Umugaragu wanjye arakira. Imana ishimwe. Nuriya mubembe wizeye akagaruka gushima. Nawe bavuze kuko yari umunyamahanga, yari umusamariya. Nawe ntiyari umwisiraheli. Ariko yama yumva agomba kugaruka gushima Imana. Yumva agomba kugaruka gushima Imana. 9 ryose bishirira aho ngaho, birangiriraho. Bene data tuza tuzirikana iby'Imana yakoze. Imana nizo zigukorera ikintu, uzuzirikana iby'Imana ikoze. Kuko Imana iyo igarutse gushima, Imana izayishimira ibintu z'amashimwe. Tukaza twibagiwe.
yego tukaba twibagirwa imirimo y'Imana, tukaba dutesha agaciro imirimo y'Imana yakoze, tuba tugarukana amashimwe imbere y'Imana. Imana ishimwe. Bene data, dukomeze twizere, dukomeze twiringire Imana twakurikiye. Imana ntizadutererana, Imana ntizatureka, ntizatwibagirwa. Imana ishimwe. amen Bene data, n'iryo jambo ry'Imana naringize ngo mukomeze muryuze mu mitima yanyu, mukomeze mutekereze ku kintu cyo kwizera. Twizere Imana. Ibyo tubona nk'imisozi imbere yacu, ibyo tubona ari nk'imisozi, Imana izabihindura amataba. Imana izadutabara. Imana izazigama izi ntambwe zacu, zazigamira ku rutare. Dukomeze gusa twikomeze ku Mana. Ahandi hose no musenyi, ahandi hose birasenyuka, ariko dukomeze twiringire Imana yacu. Iyi Mana twakurikiye tizatureka, tizadutererana. Imana idufashe kandi Imana ituganze. Tugeze mu mwanya w'amashimwe.